Hi, my dear friends. Welcome to Frenchglish Academy. In this video, we will learn some common French words about food. Watch the video until the end, then you can ask your questions in the comments. Le gâteau. Le gâteau. Cake. La gelée. La gelée. Jelly. Le beignet. Le beignet. Donut. La salade. La salade. Salad. La salade de fruits. La salade de fruits. Fruit salad. La glace. La glace. Ice cream. La glace à la vanille. La glace à la vanille. Vanilla ice cream. Le pain. Le pain. Bread. Le pain au chocolat. Le pain au chocolat. Chocolate bread. Le tarte. Le tarte. Pie. Le soupe. Le soupe. Soup. Le poisson. Le poisson. Fish. Le poulet. Le poulet. Chicken. Le roast beef. Le roast beef. Roast beef. Le riz. Le riz. Rice. La pizza. La pizza. Pizza. La baguette. La baguette. Baguette. Le sandwich. Le sandwich. Sandwich. Le caviar. Le caviar. Caviar. Les pommes frites. Les pommes frites. French fries. La confiture. La confiture. Jam. Le miel.
le miel, honey, le beurre, le beurre, butter, le fromage, le fromage, cheese, le sucre, le sucre, sugar, le sel, le sel, salt, l'œuf, l'œuf, egg, la sauce, la sauce, sauce, un verre d'eau, un verre d'eau, a glass of water, le thé, le thé, tea, le lait, le lait, milk, les jus de fruits, les jus de fruits, fruit juice, le jus de citron, le jus de citron, lemon juice, le jus d'orange, le jus d'orange, orange juice, l'eau minérale, l'eau minérale, mineral water. Thanks for watching the video until the end. Please don't forget to like, share, and subscribe the channel.